Ke aloha nui iā kākou a pau, nā hoa e nānā mai ana iā māua, iā mākou ma ke kula Kāpaki. Eia nō ʻo wau iho nō ʻo Kēhau Peʻa a me iaʻu nō ʻo Lono Ikuwā me Jeff Denning ma kahi ʻaoʻao. A makemake e mahalo aku kēia hui pū ʻana o kākou kēia lā, kēia ahiahi ma Utah. No laila, um, e hoʻomaka ana me ka pule wehe a naʻu nō e um, pule. ʻAuhea ʻoe ke Akua mana loa, mahalo iā ʻoe kēia hui pū ʻana no ka uh, hui kūkā kamaʻilio e pili ana iā Iesū, kāu keiki hiwahiwa a me kāu ʻeuanelio. Mahalo nui nā pōmaikaʻi i um, hāʻawi mai iā mākou. A pēia pū me kēia mau haʻawina ma loko o ka Puke Hemolele, ke Paipala, e hōʻike mai ana i ke ala pono e pono ai mākou e hiki ana ke hoʻi aku iā ʻoe. A mahalo um, kēia hui pū ʻana ka hiki ke hoʻo um, hoʻonanea i ka i ka haʻawina e mālama ʻia ana na Lono i kēia lā a ʻo kēia ko mākou pule haʻahaʻa e noi haʻahaʻa ana iā ʻoe e noho pū mai um, ma ka inoa o Iesū ko mākou uh, haku ka hoʻōla ma, ma kona inoa e pani ʻia ana kēia pule. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo. No laila, nāu nō e Lono. Mahalo nui. Mahalo iā ʻoe. Eia ke kiʻi, ke kiʻi aka a kākou e nānā aku ai. A e like me kāu i hōʻike mai nei e hoʻomau ana kākou ma nā ma ka puke o ka hōʻike ʻana a Ioane. A mai poina iā kākou ʻo Ioane, ka haumāna, ka haumāna i aloha nui ʻia e Iesū, ka mea i uh, make ʻole ma kēia honua nei, mau nō kona lawelawe ʻana i nā lāhui kanaka, ʻo ia kā kākou e piliwi nei, manaʻoʻiʻo nei ma loko o kā kākou ʻekalesia. A i kekahi manawa, i ko kākou heluhelu ʻana i kēia mau palapala hemolele, ʻo ia hoʻi ka hōʻike ʻana, ʻano paʻakikī ka ʻapo manaʻo ʻana. Akā, inā hoʻomanawanui kākou, e ʻike ana nō. No laila, e hoʻomaka kākou me kēia ʻōlelo noʻeau, ʻōlelo maikaʻi a Pelekikena Boyd K. Packer. No laila, e Kēhau, e ʻoluʻolu, e heluhelu mai i kēia paukū liʻiliʻi. Inā pōwehiwehi ka maopopo ʻana i nā palapala hemolele i kou heluhelu ʻana, e hoʻomau ʻia aku nō. ʻO ka nani a me ka mana i loko nō o ia mau ʻaoʻao ʻaneʻane e ʻike ana nō ʻoe. Na Pelekikena Boyd K. Packer. Mahalo. No laila, ʻike nō hoʻi kākou i ka hipa e hāpai ana ma ka ʻaoʻao hema a me Iesū e kau ana ma ke keʻa. A pehea kēia mau mea ʻelua? He aha kēia mau hōʻailona? A i mea aha kēia mau mea iā kākou? No laila, makemake wau e wehewehe i kekahi mea aʻu i ʻike ai. Kēia manawa, hana nō wau ma, ma lalo o ka ʻekalesia, ma loko o ka pāhana o ka hoʻoponopono o nā poʻe hīmeni, o nā, nā hīmeni, ka puke hīmeni e um, ʻaʻole he haku hou, akā he ʻano hōʻiliʻili hou ʻia ana nā hīmeni kahiko a me nā hīmeni hou. A ʻo kekahi mea a, ka, a mākou i kamaʻilio ai, ʻo ia hoʻi, uh, pehea kekahi mau huaʻōlelo a me kekahi mau poke ʻōlelo ʻaʻole i mōakāka iā kākou e haku hou, e hoʻoponopono a hoʻokaʻawale i kēia mau mea, i hiki i nā i ke ākea ka lehulehu ke maopopo i ka manaʻo o ia mau mea, a ua hāpai ʻia ka manaʻo ʻaʻole. Ma laila nō ka nani, inā lohe mau kēia mau kēia mau mea ʻano pōwehiwehi, a inā huli a noiʻi no kēia mau mea, he aha ia mea manaʻo? he aha he aha ka manaʻo o kēia mau mea? Inā hoʻomau kākou i ka noiʻi ʻana, i ka huli ʻana i ke Akua, e ʻike ana kākou i ka hohonu, ka ʻike hohonu o kēia mau mea. A pēia pū nō hoʻi i ka Palapala Hemolele. A pēia pū nā mea a pau a kākou e, e aʻo nei ma kēia ola kanaka, ʻeā. Inā komo ʻoe i kekahi kaʻao o Hiʻiakaikapoliopele, a a i ʻole nā ka nā moʻolelo kahiko a kākou ka poʻe Hawaiʻi, ʻano pōwehiwehi ka maopopo ʻana. No ka mea, ʻaʻole kākou noho ma kēlā wā, A nui nā ʻōlelo noʻeau, nui ka ʻōlelo huna, a he aha ia, nui ke kaona, kekahi manawa ʻōlelo ʻia nui ke kaona i loko o kēlā mau mea. No laila, he mea nui ka ka luku ʻana i loko o ke kai hohonu. A a laila, ʻike nō hoʻi kākou i ka leʻaleʻa o ka ʻau ʻana i loko o ke kai hohonu. Ke kai papaʻu maikaʻi nō, akā kekahi manawa, makemake e ʻau aku i ke kai hohonu o ka ʻike, o ka ʻike Hawaiʻi, o ka ʻike a ke Akua. No laila, me ia manaʻo, e e nānā pū kākou i kekahi paukū i loko o ka hōʻike ʻana mokuna 12, ʻehiku a i 11. E heluhelu pū kākou i kēlā me kēia paukū, a laila, pau ka heluhelu ʻana i hoʻokahi paukū e kamaʻilio nō hoʻi a kāua e Kēhau. No laila, naʻu e hoʻomaka ma ka paukū ʻehiku, a he kaua, he kaua nō ma ka lani. Kaua mai ʻo Mikaʻela a me kona poʻe ʻānela i ka kerakona, a kaua aku kerakona a me kona poʻe ʻānela. No laila, e noʻonoʻo kākou, he aha kēia mea ʻo ke kaua? ʻIke nō hoʻi kākou aia nō kēia kaua ma ka lani, a aia nō ʻelua inoa e puka mai ana ʻo ia hoʻi ʻo Mikaʻela a me Kerakona. He aha kēlā mea ʻo ka kerakona? E ʻike ana kākou ke heluhelu aku. Akā, aia nō Mikaʻele me kona pūʻali koa, kapa ʻia kēia mau mea, ʻo ia ka poʻe ʻānela e ma ka ʻaoʻao o Mikaʻela. A ma ka ʻaoʻao ʻē aʻe, ʻo ia hoʻi ka moʻo nui a me kona poʻe ʻānela. He pūʻali, no laila he kaua, e like me ko Ukraine a me ko Lukia. He, he kaua e hakakā ana kekahi i kekahi, a he aha kā lākou e hakakā ana? No ke aha lākou e, e kaua ana, e ʻike ana kākou ma hope. No laila, e Kēhau, e ʻoluʻolu e heluhelu i ka paukū ʻewalu, a inā he manaʻo kou no ia mea, e, e hoʻopuka mai. Kino. ʻAʻole hoʻi i lanakila aku, ʻaʻole hoʻi i loaʻa iā ia kahi e noho hou ai ma ka lani. No laila, pili kēlā i ka dera, dera, deragon. E, pololei. ʻO ia. Ua hāʻule kēlā. Mm -hmm. ʻAe. Um, no laila, hōʻike ʻia kēia ʻano pāʻani o ʻaʻole, ʻaʻole ia he pāʻani. Eia naʻe, he, he, he mea i hoʻolālā ʻia i ke ola, ʻeā, no kākou a eia naʻe, ua koho ka deragona e e uh, hoʻolohe ʻole i kona makua, no laila, um, no, ʻae, no laila, no ia manaʻo i um, manaʻo ai ke kaua, ka minamina, ʻeā, no, no ka hiki ʻole ke, ke, um, ke kau ma kahi kime like. Pono nō he, he ʻelua kime ʻokoʻa a paio. Uh, no, no laila. Pololei kāu ʻōlelo ma, ma muli o kona hoʻolono ʻole ʻana i kona makua. ʻO ia. ʻAe, ua hoʻomaka nō kēia kaua. A i kekahi manawa, e like, e like me kēia, i loko o ka ʻohana, inā ʻaʻole hoʻolono i ka makua, hoʻomaka nō hoʻi ke kaua, hoʻomaka nō ka hakakā, a kekahi manawa pono e kīpaku ʻia. A e ʻike ana kākou e kipi, kīpaku ʻia ana nō. E heluhelu nō wau i ka ʻeiwa. Kipaku ʻia akula ua kelekona kelakona nui nei, ʻo ia hoʻi ka moʻo kahiko i kapa ʻia ʻo ke kiapolo a ʻo Sātana, nāna nō i hoʻowalewale mai i ko ke ao nei a pau. Kiola ʻia maila ʻo ia i ka honua, a kiola pū ʻia maila kona poʻe ʻānela. No laila, aia nō ʻelua wahi a kākou e ʻike nei, ʻo ia hoʻi ka ka lani a me ka honua. No laila kēia kaua ua hoʻomaka ʻia nō ma ka lani, a ua kipaku ʻia ka mea i lanakila ʻole, ʻo ia hoʻi ʻo Sātana. E, a me kāna mau poʻe, kona mau poʻe ʻānela. He pūʻali koa nui kēlā, he hapakolu kā kākou e ʻike nei ka hapakolu o ka lani i kipaku ʻia, kiola ʻia i kēia honua nei. No laila, aia nō kākou ma kēia ola kanaka ʻana, a ʻike nō hoʻi kākou i ko kākou mau maka helehelena, akā ʻaʻole kākou ʻike i nā ʻānela, nā ʻuhane me ke kino ʻole, akā aia nō lākou ma ʻaneʻi nei. A no ko kākou poʻe kūpuna o ka Hawaiʻi, ua ʻike nō hoʻi lākou i ka ʻaoʻao ʻelua, ka ʻaoʻao o ke kanaka a me ka ʻaoʻao o ka ʻuhane. He mea nui ka nānā ʻana no ka mea, ma waena o ka pilina kanaka, aia nō kēia mau ʻuhane e hoʻowalewale ʻia mai nei, e hoʻowalewale mai nei iā kākou, a i ʻole e paipai, e paipai nō hoʻi iā kākou e hana kūpono. No laila, he kaua e hoʻomau nei ma kēia ola kanaka ʻana. Akā, e nānā kākou, e ʻike ana kākou i kekahi uh, pane, uh, ka haʻina nō hoʻi, Pehea kākou i lanaki, e lanakila ai? No ka mea, ʻaʻole kākou i heluhelu, eh? Pehea ʻo ko Mikaʻela, eh? Pehea lākou i lanakila ai? E ʻike ana kākou. No laila, e ʻoluʻolu e heluhelu mai i ka ʻumi. ʻAe. A lohe akula au i ka leo nui ma ka lani, ʻī aʻela, Ua hiki maila ke ola, a me ka mana, a me ke aupuni o ko kākou Akua, a me ka mana o kona Kristo, no ka mea, ua kipaku ʻia akula ka mea hōʻino i ko kākou poʻe hoahānau, ka mea nāna lākou i hōʻino i ka pō a me ke ao i mua o ke Akua. Hmm. No laila, ʻano wehewehe ʻia nō kēia mau ʻānela i kīpaku ʻia a kiola ʻia i kēia honua nei. Hmm. Pehea kou manaʻo e Kēhau no kēia? Um, ʻo kekahi mea i maopopo iā kākou a pau ma o ka heluhelu i ka puke, ʻike kākou ʻo wai ka mea lanakila, ʻeā? Um, eia naʻe, ʻoiai uh, kēia wā o ke ola o kākou, nui nā mea maikaʻi o ke ola, eia naʻe, ʻaʻole paha kūpono o ke ola um, i mea e uh, hoʻi a noho pū me ke Akua. Uh, na kākou kēlā koho mm. e, e koho i ka ʻaoʻao hea, e, um, e, e noho mau ana And so, no laila, ʻoiai ʻike kākou na ke Akua ka mea lanakila hou, ka ma muli o ka ʻīnea o ke ola a pēlā wale aku nā mea hōʻauana aku ka noʻonoʻo, ka manaʻo, um, ʻoiai ʻike kākou ka haʻina, oh, kekahi manawa, he paʻakikī nō ka hoʻomau, ka noke mau i, i ka hana pono, yeah. Eia naʻe, a mahalo ke Akua ka ʻae ʻana mai iā kākou e koho me ka manaʻolana e koho pono kākou iā ia e um, e um, paio mau i ka ʻaoʻao o ka hana pono. Mm, mahalo, mahalo. Ua puka maila kekahi manaʻo i loko oʻu no ka home. o kēia wā, ʻeā. Uh, ke piha ke keiki, ka ʻōpio nō hoʻi, he 18, hiki iā ia ke haʻalele i ka hale. Kekahi manawa, kīpaku ʻia kēia keiki, kēia ʻōpio, a i kekahi manawa, hoʻouna ʻia kēia keiki. Ke keiki maikaʻi, hoʻouna ʻia i ke kulanui, i ka hana, i kahi maikaʻi, i kahi palekana, a ʻo ke keiki i hoʻolono ʻole i ka makua, hana ʻino i nā poʻe hoahānau i loko o ka hale, a hoʻomaka nō hoʻi ka pilikia ke kaua i loko o ka ʻohana. Kīpaku ʻia. Ma kekahi ʻano he ʻoki, eh? ʻOki ʻia kēia keiki i ka ʻohana ma muli o kona mālama ʻole ʻana i kona mau kuleana i loko o ka ʻohana. No laila, he mea nui ka ʻike ʻana ka makua a me ke keiki a me nā moʻopuna o kēia ʻohana, pono kākou e mālama i nā kānāwai o ka ʻohana. Inā ʻaʻole hoʻokahi ka manaʻo, ʻaʻole hoʻokahi ka puʻuwai, kupu maila nō hoʻi nā pilikia. No laila, ʻo ia ka mea i hana ʻia ma ka lani. Ua kīpaku ʻia ʻo ka ʻānela, no ka mea, e like me kēia i ʻōlelo ʻia ai ma ka ʻumi, Ua hōʻino nō hoʻi lākou i ka pō a me ke ao. A noʻonoʻo aʻela au no kēia mau poʻe e e ʻai ana, e puhi ana nō hoʻi i ka lāʻau ʻino i ka pō a me ke ao. Yeah. Waiho wale nō nō hoʻi lākou i ko lākou mau kuleana, a no ko lākou puni leʻa paha a i ʻole no ko lākou a, a, ake ʻana e e mea e leʻaleʻa, e e poina nō hoʻi nā pilikia o ko lākou ola, poina nō hoʻi ko lākou mau kuleana, poina nō hoʻi lākou i ke ola a me ka mana a me ke au ke aupuni o ke Akua. Pēia nō hoʻi ma ka home, inā poina kākou i nā kuleana a kākou, a hōʻino kekahi i kekahi, ʻaʻole ia he mea maikaʻi. ʻAʻole ma laila ka ʻuhane maikaʻi o ke Akua ma kēlā ʻohana. No laila, ma kekahi ʻano pono e hōʻoki ʻia, e ʻoki i kēia mau pilikia, a i ʻole hoʻoponopono Akā, e hiki mai ana, e hōʻea mai ana ka ka manawa e ʻoki ʻia ai. ʻAʻole wau ʻike āhea kēlā, aia nō i kēlā me kēia ʻohana. Akā, ma kēia pōʻaiapili ma ka lani, ua lōʻihi, ua lōʻihi ke kōwā ka manawa a kākou i noho pū ai a me Mikaʻela a me kēia Sātana, Kākou a pau he mau hoahānau, akā ua hiki mai, ua hōʻea maila nō hoʻi ka, ka wā e hoʻokaʻawale ʻia ai kākou a pau loa. Kekahi ua kīpaku ʻia, o, ʻo kākou, ʻo kākou e noho ana ma kēia poepoe honua nei, kēia honua nei, ua hoʻouna ʻia kākou. Nā poʻe a pau e noho ana ma kēia honua nei, ua hoʻouna ʻia. ʻAʻole kākou i kīpaku ʻia, ʻaʻole loa, ʻaʻole. ʻO kēlā mau mea i kīpaku ʻia, ʻo ia hoʻi nā ʻuhane maikaʻi ʻole. No laila, uh, e hoʻo, hiki iā ʻoe ke hoʻopau i ka hope loa? Mm -hmm. Ma ke koko o ke keiki hipa lākou i lanakila ai ma luna ona, a ma ka ʻōlelo a lākou i hōʻike aku ai, a makemake ʻole lākou i ko lākou ola iho a hiki i ka makemake. Iā ʻoe e ʻōlelo ana kēlā manaʻo e Lono, ua um, Noʻonoʻo wau ʻo e pili ana ka ʻohana, ʻeā, ka ʻohana e e ola mau loa. A no laila, i loko o ka ʻohana me ke Akua, he he um, lōkahi ka manaʻo e like me kāu ʻeā ma mua. A laila, ke ki, ke hōʻino ʻia kēlā ʻohana, he mea ʻo waho o ka, um, ka hana pono o ke Akua, ʻaʻole ʻae ʻia a hoʻomaka e wae ʻia ka poʻe i hoʻolono ʻole i ke Akua. A ʻo ia nō kēlā mea, um, kēlā mau mea e hoʻolono ʻole ana, ʻo ia nō ka wae ʻia e pili ʻole ana i ka ʻohana me ke Akua nō. No laila, me ka manaʻo nāna e. hoʻomau ana kākou e noho mau me kēia ʻohana pili ke Akua. ʻAe. A pehea, aia nō kekahi nīnau ma ka ʻaoʻao hema, akā pehea kākou i lanakila ai ma luna o ka moʻo nui? ʻEā, ma ka 11, pehea kākou i lanakila ai ma luna o ka moʻo nui? Hoʻolono i ka makua. ʻO ia, yeah. Um, a, ʻo ia nō. Mm. Uh, maʻalahi ka haʻina eia naʻe no ka hana. Ma laila nō ka, um, ka hana e pono ai, he hana nui. Ma ka mōhai nui a ke Akua i lanakila ai kākou ma luna o ka moʻo nui. A ʻo, ʻo wai kēia mōhai? ʻO ia hoʻi, ma ke koko o ke keiki hipa kākou i lanakila ai ma luna o kēia moʻo nui. No laila, ʻaʻole ma ko kākou mana wale nō, ʻaʻole. Ma ke koko, ma ka mana o ke keiki hipa, kākou i lanakila ai ma luna o kēia moʻo nui. Hoʻomaopopo au i ka moʻolelo a Hiʻiakaikapoliopele, ʻeā, ma mui, ma muli o kona ʻae ʻana, kona ʻae ʻana iā Pele, i kona kaikuaʻana e hele e kiʻi nō hoʻi i kona kana ipo, ʻo ia hoʻi ʻo Lohiauipo. Kūnānā ʻo ia, auē, pehea ana lā, ʻike nō hoʻi wau i ka huhū, ka inaina o kuʻu kaikuaʻana. Inā haʻalele wau e, e kuni ana ʻo ia, e E hoʻopau ana ʻo ia i kuʻu hoaaloha e me kona wao nahele a kēia mau poʻe a pau, ʻeā. Akā ma kahi o, ma kekahi oli, ʻōlelo ʻia, Mālama i ke kanaka a he pua laha ʻole. No laila, ʻo ia ka pule a Hiʻiaka, ʻeā, i loko ona. E ʻoluʻolu, e ʻoluʻolu e Pele. e mālama i ke kanaka a he pua laha ʻole. No laila, hele aku ʻo ia, hoʻomaka ʻo ia i kona uh, huakaʻi, hele e kiʻi iā Lohiauipo, a ʻo kona kaua mua me kekahi moʻo nui, eh? ʻo Panaʻewa, ʻo Panaʻewa ʻōhiʻa loloa. A Nānā aku ʻo ia, kū nō hoʻi ʻo Hiʻiaka nānā aku i ka moʻo nui, a mea mai, A he leo, a he leo wale nō. ʻO ʻoe, he waha nui ʻoe. ʻO ka, ʻo kou leo wale nō ia e hoʻowalewale mai nei, e pau ana ʻoe i, i ka make. No laila, hoʻomaka e, e kaua lākou kekahi i kekahi, e. A hoʻomaka e ʻano nāwaliwali nō hoʻi ko Hiʻiaka pepehi kona kaua ʻana, e. No laila, hoʻomaka nō hoʻi ʻo ia e pule i kona kaikuaʻana ʻo Pele, kona akua. A hoʻouna mai nō hoʻi ʻo Pele i kona ahi, i nā pōhaku e lelele ana, e kipeku i e, e pepehi ana nō hoʻi i ka, ka moʻo nui ʻo Panaʻewa. No laila, ua pule aku ʻo ia i, iā Pele e kōkua mai a ua lanakila nō hoʻi. Ua lanakila ʻo Hiʻiaka ma luna o Panaʻewa. A ʻo ka hāʻina kēlā, ua, ua ʻike nō hoʻi ʻo ia iā wai e hilinaʻi ai, a na kāna akua i kōkua aku iā ia. A ʻike nō hoʻi kākou ma kēia kaua nui, ʻeā, pono kākou e hilinaʻi i ke keiki, ka mōhai nui, ke keiki hipa a kākou, no ka mea, ma kona koko e lanakila ana nō hoʻi kākou. No laila, inā pilikia nō hoʻi kākou ma ka ʻohana i kēia ola kanaka ʻana, ʻaʻole pilikia. ʻaʻole pau nō hoʻi ke kaua. Ke make kākou, e hoʻi hou nō hoʻi kākou i ka lani, i ka Makua o ka lani, i ko kākou Makua i loko o ka lani. A na kēia mōhai ke keiki hiwahiwa a Iesū, a ke Akua, nāna nō e hoʻolanakila mai iā kākou ma hope o ka make ʻana, no ka mea, ma loko o Iesū i lanakila ai kākou i ka make. Yeah. No laila, pono kākou e hoʻākea, yeah, hoʻākea ko kākou uh, ʻike ʻana uh, no kēia kaua, mau nō ke kaua ʻana ma kēia honua nei. me nā ʻuhane maikaʻi, maikaʻi ʻole, i hiki ʻole ʻia ke ʻike ʻia ma ka maka. No laila, pehea kākou e lanakila ai i kēia kaua nei? Uh, me ke koko o ke keiki hipa a ke Akua e hahai aku iā ia, ʻo ia kā kākou i hana aku ai i kēia makahiki, e hahai iā Iesū Kristo, ka mea lanakila, ka mea hōʻola, ka mea hōʻola pānaʻi iā kākou. No laila, ʻike nō hoʻi kākou i kēia kiʻi ma ka ʻaoʻao hema, ke keiki liʻiliʻi, e, e ʻō ana kona lima a na Iesū e, e kiʻi aku iā ia. ʻO kākou kēlā, na Iesū e kiʻi mai iā kākou ke kāhea, ke kāhea kākou iā ia, a ma ka ʻōlelo wale nō i kona inoa, ma ka mana wale nō kona inoa ʻo Iesū, e pale ana, e palekana ana kākou, a ʻo ia kaʻu e, e waiho nei i mua o kākou, na Iesū ma kēia wā Kalikimaka, e lanakila ana kākou, a eia kaʻu e, e waiho nei ma ka inoa o ka Haku, ko kākou Hoʻōla Pānaʻi ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo e Lono i ka haʻawina i hoʻokele mai ai i pili ana iā Iesū. A me ka kāna hana nui i hana ai no kākou. Yeah. No laila, um, e hoʻomau kākou i ka hahai aku iā Iesū uh, no ke mau. No laila, e, um, e pani ʻia ana kēia haʻawina nei me kekahi pule pani. Uh, he noi haʻahaʻa iā ʻoe e Lono e. ʻAe, me ka hauʻoli e pule aku wau. E hoʻomana kākou e ko mākou Makua i loko o ka lani, ka mea nāna i hana i ka honua a me ka lani, ka mea nāna i mālama mai iā, iā kākou, iā mākou a pau loa, ma ka wā a mākou e noho pū ana me ʻoe ma ka lani. Ua hoʻouna ʻia nō hoʻi mākou e ʻoe e hele mai i kēia honua nei e ʻike inā hoʻolono kākou i kou mau kānāwai a e hahai nō hoʻi i kāu Keiki hiwahiwa ʻo Iesū Kristo. A ʻike nō hoʻi mākou ma loko o ke koko o kāu Keiki hiwahiwa, ʻo ke Keiki hipa nō hoʻi o ka hoʻōla pānaʻi, e lanakila hou ana mākou ma luna o ke komoʻo nui o ke kepelo. No laila, e ke Akua, e hoʻoikaika mai i ko, ko mākou uh, kūpaʻa ʻana e mālama i nā kānāwai a ke Akua. ʻO ia hoʻi, e aloha i ke Akua me ko kākou, me ko mākou naʻau, me ko mākou ikaika, me ko mākou manaʻo a pau loa, A pēia pū e aloha nō hoʻi i nā hoalauna, i nā hoaaloha, kekahi i kekahi. E huikala mai ʻoe iā mākou e hoʻomanawanui mai e ke Akua iā mākou i ko mākou mau lawehala ʻana, e ʻoluʻolu, nāu nō e hoʻokaʻawale a e hoʻoponopono I lōkahi nō hoʻi mākou i loko o ka ʻohana hoʻokahi, a eia kā mākou leo pule nei ma loko o ka inoa o kāu Keiki hiwahiwa ʻo Iesū Kristo ka mea lanakila. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo nui e nā hoa. Oh, aloha.